Okay, you guys, Charles' lunch is ready. Happy Tuesday, y'all. This is what I got today. I made loaded baked potato, T-bone steaks with bell pepper, onions. Hey my people, how una dey? I know say una go dey wonder why I dey close my eye. Omo, as una dey confused, na so me dey confused. I say make I close one eye, make I for see say if I fit understand wetin dey happen for this video. Jesus! I say I no dey understand anything. But let's assume say na because the video never finish. Make we continue. T-bone steaks with bell pepper, onions, and mushrooms. And he got some garlic bread. Are y'all ready? We got a twist to it today. Let's go. Charles! Jesus, Jesus. Your lunch is ready. Ha ha, blood of Jesus. Here it comes, y'all. Ah, blood of Jesus. Blood of Jesus. Jesus! You finna eat your food. Let's see. Good Lord. That's lunch. Yeah. Okay. Shoot. Okay. Yeah. That's a good lunch. Yeah, sure is. Okay, wait a minute. Hold on now. Hold on. Hold on. Hold on. Hold your horses. You're moving too fast. Okay, today we gonna say grace, okay? You ready? All right. God, thank you for the food that he is about to receive in his body. Yes, Lord. In Jesus' will, amen. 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 Oh, yeah. Bless, God bless. These eyes wey I close really help me 'cause I understand a little from this video. Eh? Be like say na wife wey dey serve im husband be this. Jesus, Jesus, Jesus. But, ah, indeed, love is blind o. Love is truly blind. 'Cause the confusion is confusioning. Abi you understand anything? Ah, abeg, I don dey go.